La medema storia prejenteda tl medemo liber per la medema provinzia. Chësta vijion de na identificazion deberieda per duta la grupes de rujeneda dla provinzia de Bulsan ie sën deventà realtà. I assessëures provinziei ala scola, Musner Kasslatter Muri Tomasini, à prejentà l prim liber de storia deberieda per la scoles autes nce per duc i nteressei. L proiet de culaborazion danter tudësch, talian y ladins reverda dendut trëi libri. L ubietif ie de miuré la cumpetënza storica di zitadins. La cumpetënza ie de segur de gran mpurtanza, ajache mé a chëla maniera sarà l mesun che nosta jënt possa tlo ënghe purté ite si ponc duda i si aspec. Ajache chësc iede ne iela nia nscila che chëi che vënc scrij la storia. Chësc iede iela nscila che chi che la sà muessa dé si cuntribut per la interpreté. I autores dl liber, Erika Kastlunger y Carlo Romeo, ie storics de gran inuem, che à laurà cumpaniei da mo d'autri esperc dl'universiteies de Dispruch y Trënt. L cheder plu lerch per lauré ora chësc proiet à dat na grupa de lëur cun reprejentanc di trëi istituc pedagogics, la trëi intendënzes y la trëi repartizions provinzieles per la cultura. Die Interpretationen werden immer noch unterschiedliche sein, aber wir sind schon einen großen Schritt weiter. Nächstes Jahr stellen wir den zweiten und dritten Band dieses Geschichtebuches vor. Der dritte ist heiß erwartet, weil da geht's um die Geschichte des 20. Jahrhunderts, die natürlich von verschiedenen Menschen unterschiedlich gesehen wird. Was bedeutet beispielsweise die Feuernacht für die Italiener im Land und für die Deutschen im Land? Aber darauf sind wir höchst gespannt und ich bin froh, dass es uns zunächst einmal gelungen ist, eine gemeinsame Grundlage objektiver Geschichtsschreibung in Auftrag zu geben und vorzustellen. Und ich wünsche mir, dass die Menschen dann in den Dialog miteinander treten. Die Interpretation wird immer eine unterschiedliche bleiben, aber Geschichte darf nicht manipuliert oder missbraucht werden. L liber ie unì scrit per tudësch y talian. Tla scola d'ert a Urtijëi vëniel nsenià storia tla rujeneda taliana, te duta l'autra scoles autes ladines per tudësch. La storia ladina ne ie nia unida trateda a pert, ma for inò iel unì juntà referimënc al popul ladin. Chësta consulënza scientifica per la grupa de rujeneda ladina à fat l ntendënt Roland Verra. L ie tresora che n à purvà purté ite la prospetiva ladina, chël uel dì de n popul che vën suvënz desmincià, y perchël fovel datrai de bujën a se fé n pue inant y a fé udëi l cuntribut fundamentel di Ladins dantaldut tl nascer de chësc raion, ajache n sà pu che sce la tulon storicamënter, pona iel l sofonz de duta la populazion che sta tlo, unfat de ce pert dla provinzia, retoroman y perchël ladin. L cuntenut dl liber dà lerch a n dialog danter la storia de nosta provinzia y la storia te na udleda plu lergia. I autores à soruissà che nosc raions à nce tla storia da nia urabù la funzion de n raion de culegamënt danter la cultures dl nord y dl sud. I storics à dassënn tëut a cuer de resté sëura la grupes etniches. Un libro di storia comune a tutti i gruppi linguistici è una novità assoluta ed è una novità importantissima. Oggi presentiamo il primo di questi volumi in una terra come l'Alto Adige che deve, secondo me, fare del pluriculturalismo e della presenza di diverse culture il proprio punto di forza in Europa, proprio per contrastare questa ricerca della costruzione di piccole patrie, di patrie omogenee etniche che invece noi vogliamo contrastare. Quindi un libro di storia comune, un libro di storia che dia appunto il senso della ricchezza appunto delle storie di questa terra, è il miglior antidoto alle piccole patrie. Te chësc prim liber vëniel tratà la storia dal tëmp dl sas nchin al terz dl Medieve. Dut chësc ambientà al raion che plu tert ie deventà l Tirol. L liber per i prim ani dla scola auta ie nce da giapé tla butëies dai libri al priesc politich de 19,90 euro. I assessëures provinziei nvieia a se dé ju cun la storia y a cultivé cumpetënza te nosta storia che on deberieda.